Ledunvek nangji. Gari le ave na ajat le do seta ave seta me kangpi non ajat non seta me ledunvek nangji pu. Kematha, thipthip pen kematha abangphu atum do. Lasi aphrangsi, bangso KKSR. Jalin Sarpo pu, ilitum parish along ke. Alangli akehai. Maiphu. Sir Ebri Teron. Alangliphan si aphrangsi aphrang an hanglo. Alangliphan poho epak pen karchoji aphansi aphrang an kevangji aphansi neli choningrilo. Labangso poho ilitum head catechist pen amat le alangliphan man pipi lonang. Kadokave Richard ta. Choro parlo. Alangli helo sir Ebri Teron, alangli helo KKSR ajalin sarpo lo, Silonijan Parish along. Adunthu, hangthu lonang, alanglilong kacherapdun abangphu. Punjunbang. Sir Michael Hanse, alangli sitame aphrang an kevangji aphansi choningrilo. Alanglitum labangso parish aphan KKSR mate sarmar atum keme kechok nangji, tovar keme ikejaponji abangphu ajalin sarpo atumlo. Alangliphan ilitum Silonijan Parish Sacred Heart a catechist Sir Ajit Tisso alangliphansi hanglo, alangli pen le labangso poho, man kethenei apoho alangli pen le alangliphan pipi pejor lonang. Choro parlo. Ilitum along nimarli atum sitame nangchetongdun. Alanglitum sitame apu le bang seta chok. Apu le ning hang seta do ta chok. Athe sarmar sa nimarli pen KKSR pen didi ke netum ke dam raptoi, klem raptoi titi ma didi. Lasi non abang ke ilitum aphan ho ladak competition penang an do. Sonsuri kachevung, nokbe kekat, sonsuri ason son kachepate dopik. Bonseta ilitum a parish le akethenei anong-e kevan ke ilitum a parish anlo. Pi helo. Arnam alam, Bible alam ketheknei, ke-unnei, kangtangnei. Athe Arnam alam jongsi thekthe pulo tangte ilitum Christian pu chipone. Lasi alanglitum ilitum a parish alo ketheknei, Arnam alam achu kipi kirim ketheknei ke ilitum a parish alo. Komatlo? Kethekdonnei, kangtangdonnei, alanglitum ke nokbe. Teron aso banghini ta. Aphrangsi neli akehai Sir Noah Teron aphan aphrang an kevangji aphansi chohanglo. Ilitum DDKNA Secretary Sangpi Gloria Rongpipi aphansi hanglo. Alangli ahin pen le Sir Noah Teron, nangli aphrang an kevang pen labangso man kacho-enji aphansi pachinilo. Charli bikha. Choro parlo. Adunthu. Ajat de arju sitame kethekthe ave. Lale arju ta thakdet, lale arju ta thakdet, akeding le arju ta thakdet, akethi le arju ta thakdet. Komatlo? Sir Govind Teron. Nangli aphrang an kevangji aphansi nangliphan chohanglo. Nanglitum pen ajok Silonijan a parish ke melu asonsi karborlo. Neli bangso aman kedo apoho kepiji aphan Sir Robert Rongphar aphansi neli chohanglo. Alangli pen le labangso aman kedo apoho pipi pejor ponlonang. Choro parlo. Adunthu. Neli aphrang meda chini. Lun, kelun kethek atum ke hirjir ta thek. Athe alanglitum along ke lamkuru si arlo kethaptang ke ante, dictionary ke arlo si kethaptang ke ante. Apotsi ilitum parish along ta kethek ason dopik. Alangli ke komatlo, alangli ke Sir Mohen Kathar, Saint Joseph Mondoli pen. Alangliphan aphrang hang, aphrang an kevangji aphansi choningrilo. Labangso aman kepiji aphan ilitum DDKNA President akehaipi sangpi Annie Terangpi, alangliphansi aphrang an kevangji aphansi choningrilo. Annie, President ke komat miam? Baik tha. Choro parlo. Hello, hello. Chorolo, alangli ke hirjir ketheknei abang lo, poetry.